Hadiyan my life, hasata kirub, nabot sa bukid. For today video die. This is Takirub. So kana guys, nanilhig mi guys sa amo ang palibot kay hugaw kaayo. Mo na mga routine guys. Every afternoon, mo na mga ginabuhat dinhi sa probinsya guys. Basta maabot ti ka diri sa bukid guys. Daghan kayo og sampot. So kinahanglan nimpihan dinhi mong palibot para limpyo sa pananaw baka nang ting-aw bitaw sa paminaw guys. Bagaan kay atong paminaw sa basta limpyo atong palibot or atong panimalay. Even payag la siya pero basta nindot siya sa kuan guys, pamati. So kana diha guys, kay nagkuan ko guys kanang namisbis ko sa tanom guys. O diba ako ra pud gatanom-tanom ana guys. Og si Mario Papa. So ang usa guys, nalihig ko dito siya sa pikas guys, sa tugkaran guys. Gilimpyuhan niya ang tugkaran pod guys. Nya guys, ikaw man akong pamisbis diha guys kay ginaan ako siya guys nga pangibto na mo ang mga sagbot nga nanurok na pud guys dali aron manurok sa sagbot diri guys ipag-up gini mong gigunahan guys turok na sad guys tanawa guys tanawa guys diba limpyo na kayo so maura to guys salamat, thank you for watching guys, see you on next vlog.